Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidente, felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Bon bini, danki pa ta ahí hunto cu nos atrobe compartiendo un programa mas despues di a celebra grandemente un fecha cu nos tin cu haciele como e fecha mas importante den nos comunidad. Dicon? Pasobra ta e dia cu pais Kòrsou a nace. Nos tin diferente fecha Pa selebrá, sí, nos tin Dia di Bandera, nos tin infinidat di fechanan ku tur ta importante, algun mas ku otro, pero no lubidá ku pa historia dia ku pais Kòrsou a keda fundá ta dia dies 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 i tur e dies dies nos tin ku selebrá grandemente. Awor, e selebrashon no ta dependé di presensia ku ami a gosa inmensamente Oscar de Leon i ku e tabata seka nos un biaha mas. Pues Oscar de Leon ta un dje artistanan mas kerí na Kòrsou i e ta mira, den diferente entrevista ku mi a yega di realisá kuné, e ta mira Kòrsou komo un un parti di su karera. No lubidá ku ta akinan su karera a internashonalisá. Por lo tanto, mi no ta bai pa Oscar de Leon su persona, su show, Cual mi ta admira y goza cu e tata hoy. Mi a bisa tur e dianan aki, shona, nos ta bendiciona. Y, y si nos ta mira, siman pasa, den, den, den weekend, nos ta tin Moncho Santana, cu ta un cantante cu kisas e nomber pa bosan no ta bisa hopi, pero ora cu bosan tende e piesanan, si bosan pa Google Moncho Santana, e canticanan cu el a interpreta tempo cu e tabata un dje vocalistanan principal Di grupo Nietzsche, boso a bisa, e e, mi ba, m'a perdí e hom. Masha great e presentacion di Moncho Santana e weekend tras di lomba. Un par di dia mas prome nos ta tin Diego Galé cu inter su banda tambe aki na Corsou pa un presentacion y recientemente nos a caba di mira e tremendo show di Oscar de Leon cu inter su banda Y obviamente nos Efrem Yei etcetera etcetera. Cu esey mi ke cera un parentesis cu mi no ta cuestionando presencia di niun artista pa celebra dies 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 dies. Loke mi ta bisa cu no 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 mester tin un show pa nos por celebra. E celebracion ta bay mas aya di loke e presencia di cualkier artista por ta. Mi ta spera ku mi ta splikante bon i ku mi no ta keda malinterpretá. Paso loke mi ke mènt ku e selebrashon no mester ta presis a base di un fiesta grandi. Awo, ku e idea pa revivá e ambiente den Punda di parti di Demo tabata fabuloso, tòp! Top! Ami ta gosa inmensamente ku nos a kuminsá duna nos sentro di siudat, tanto Punda komo otro banda, un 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 ambientashon manera meresé. Pasobra nos sentro di siudat e ta morto. I ta morto paso nos tene morto. Paso semper mi ta bisa, dikon no tin hende anochi den Punda? Ah, paso no tin, e lugarnan ta será. Anto mi ta puntra, dikon e lugarnan ta será? Ah, paso niun hende ta ei. Anto ke men, e ta un sírkulo ku nos tin ku kibra. Si nos ta ripará, por ehèmpel, djaweps, ku ta e anochi di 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 shopping òf Punda Vibes, kon ku nos ke yam'ele, e ta un ambiente úniko. Anto si e turistanan, pasobra no ta tur turista ta ei durante un djaweps, pero esun ku no ta ta ei djaweps, pasobra djaweps el a bai balia na otro un kaminda. Ke men, nos tin asina tantu opshon pa bai ku si nos tin. Laga no, laga nos bisa tres bia pa siman, djaluna, Djarason ku djabièrnè, òf si nos no ke pone djabièrnè, pone djaluna, djarason ku djaweps, mi no sa, pero e ambientashon den Punda mester ta ei ku un tiki mas frekuensia, pero no ta atrobe, no ta gobièrnu, no ta DMO, no mi ta, ok, DMO ta organisashon ku tin e kontakto ku tur e komersiantenan di Punda, pero shownan mester bin ku ideanan i aportá. Mi no ke sali for di e tema ku nos a bin pa papia riba dje awe, paso E ta otro pero mi ke hasi un programa riba esaki pasobra mi tin experiencianan cu cu e ta e ta e ta duna mi tristesa ora cu nos a bin na diferente ocasion cu proposicionnan completamente gratis. Mi no mi no ta papiando di cos cu ta costa cen pero cu ta rekeri si di un di un trabou sam sam comercio cu media cu cu un organisacion pa nos crea cosnan den Punda. Mi ta papiando basta tempo pasá, pero mas tòg di hasié paso un tin reakshon di parti di komersio. Anto ami ta gosa paso segun lamentablemente nos no por a haña kontakto oportuno na tempo ku señora Metz, pasobra lo tabata great pa nos eksaltá, pa nos trese padilanti loke realmente komersio a hasi, paso mi a komprondé si ku komersio a duna un man i mi no ta papiando solamente den e aspekto finansiero, pero di henter e organisashon di loke nos a biba ku e selebrashon di dies dies aya den Punda. Pues, ami ta kontentu, pero loke mi a kuminsá bisa den e editorial aki, loke mi a kuminsá papia di dje, ta ku e selebrashon no mester bira nesesariamente ku si no tin un banda grandi Nos no ta celebra. Ay no, aña pasa ta tin cele, e celebracion shonan ta un celebracion cu e patriotismo y e spiritualidad suficiente cu por identifica nos gentilicio, nos sintimento como yu di tera, como yu di Corsou, cu dia dies di october a nace, den e caso aki di 2010, a nace un pais. Un pais ku ta mi pais i ku ta di lokual mi mester sinti mi mes orguyoso ku banda òf sin banda. Nos falta patriotismo. Wèl, kon nos ta hasié? Kon unda nos ta kuminsá? Ami no por. Wèl, gobièrnu yuda mi, entidat tal yuda mi. Nos ta un organisashon ku nos ke en bèrdat kuminsá eksaltá e sintimentu patriótiko, nos ke ta mas patriótiko. Kon nos ta hasi? Kisas nos no ta logr'é pa nos awor aki, pero nos tin ku laga e kaminda habrí pa ni sikiera yunan, pero pa e ñetunan. Pero nos tin ku kuminsá planta si, pasobra nos ta keha, keha, keha ku nos no ta patriótiko, pero nos ta benta shushi riba kaya, riba mi pais, kaminda turistanan mester bini pa krea ingreso pa mi pais. Anto mi ta patriótiko si mi ta, anto kiko mi ta kritiká ku nos no ta patriótiko? Si mi ta benta shushi afó. Patriótiko no ta nesesariamente para dilanti bandera kanta himno. Esei ta honestamente esei ta un di e kosnan mas importante ku nos tin balor pa nos pa nos símbolonan patrio, nos bandera, nos himno. Pero e patriotismo ta kuminsá serka nos mes kada un komo siudadano. Respetá otro, tin dignidat. Tin tin e e e e e deseo pa kontribuí pa e pais bai padilanti. Nos ta keda hopi i nos ta hasi tiki. Anto einan kada un di nos komo siudadano tin e obligashon di bira mas patriótiko. Pues, kontentu di por a selebrá un biaha mas dies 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 òf dies dies òf Dia di Kòrsou, Dia di Pais Kòrsou, un kòmplimènt, un palabra di felisitashon Pa tur esnan ku ta tin tantu e idea komo e responsabilidat pa e organisashon, danki na tur e artistanan ku a presentá, danki pa e bishita un biaha mas di Oscar de Leon i un pabien na pueblo di Kòrsou ku por a selebrá atrobe nos Dia di Kòrsou. Well, continuando pa loke ta trata nos programa djawe, nos tin un invitado, of dos invitado den e caso awe, nos tin dos invitado cu ta representa un dje organisacionnan cu ami ta bisa un di organisacionnan mas noble cu ta existi rond mundo. Nos ta papia di padvinderij, nos ta papia di scoutismo, nos ta papia di scouts, boy scouts, Boyescout, kaminda na hopi paisnan ta bisa na spañó. Pero Shonan ta un organisashon ku a forma miyones di hóben, di mucha for di su añanan di eksistensia. Na Kòrsou nos tin diferente agrupashon ku ta kai bou di Padvinderij i pa nos ta un orguyo awe di tin di bishita dos integrante di Padvinderij den e kaso aki di un organisashon ku ta reuní e adultonan mayó ku ya no ta aktivo mas den Padvinderij pero ku nan ta sigui ku su espíritu di voluntario, ku su espíritu di kultivá loke skoutismo ta nifiká pa asina reuní un grupo di hende i por sigui sirbi komunidat, sigui sirbi próhimo. Awe nos a bai kombersá ku señora Silié i tambe ku señora Hato pa asina nan splika nos un tiki di kiko e organisashon aki ta nifiká, kiko realmente ta loke nan ta sòru p'e, loke nan ta hasi, loke nan ta kontribuí pa nos komunidat i loke realmente ta bai hiba nos na e konklushon ku nan trabou ta rekerí di sierto rekurso pa por hasi aktividatnan na benefisio di komunidat. Ta p'esei nan tin un konsierto próksimamente ku nan ke promové i nan ke haña e kontribushon di komunidat pa asina krea fondo ku nan por sirbi. Pa nan sirbi komunidat nan mester di sen. I esei ta loke nan ta bin splika, pero nos a probechá di e okashon pa nos konsultá un tiki mas di loke e organisashon aki di adulto mayó ku ta forma parti di Padvinderij ta nifiká. Nos ta ban kombersá ku señora Hato i tambe ku señora Silie riba eksistensia na Kòrsou pa hopi aña di e organisashon aki ku ta kai atrobe riba e totalidat ku ta Padvinderij. Televidentenan i nos ta huntu ku dos dama ku ta digno di admirashon di nos banda pa dos motibu. Promé, pa su perseveransia despues di a yega na un edat Kaminda hopi hende ta pensa den e retiro, di bai sosegá, bai rekuperá tur tempu invertí den trabou, kriamentu di yu ku ñetu, etsetera. I despues ya nan ta disidí di tuma un retiro bon meresí. Pero tin hende ku tin ketu bai e deseo di sigui sirbi pais, di sirbi próhimo. Ademas di esei, e di dos motibu ta pasobra hende ku independientemente ku tin un aktividat laboral, familiar, personal, ta dediká espasio na e boluntariado pa sirbi komunidat, tambe ta algu digno di elogiá. Awor, ora bo ta pone tur dos kos huntu, e tin loke realmente nos ta yama un valor agregá. Pasobra e valor real ta loke nan ta hasi per se, pero despues di a yega na un edat ku mayoria di hende ta pensa den retirá i tòg nan ta sigui hasi un servisio voluntario ta algo digno di admiracion. Nos tin den nos komunidat un organisashon ku yama Copernicia i e ta integrá pa personanan ku a yega di forma parti di Padvinderij na Kòrsou, di scoutismo manera nos ta bisa na spañó i bon spañó adoptá pasobra ta realmente di ingles e ta bini pero nan a disidí di mantené su aktividat vigente. Nos tin huntu ku nos señora Yamily Haile. E ta presidente di Copernicia, ku ta e nòmber di e organisashon, i señora Nidia Hato, ku ta presidí un aktividat ku ta bai tuma lugá próksimamente kaminda nan ta bai realisá diferente akshon ku mira pa asina por rekaudá fondo pa e organisashon. Nos a bai kombersá primeramente ku señora Hailey. Semper nos a bisa ladies first, pero mi tin dos lady aki nan ke men mi tin ku bai e ora ei pa esun di mas herarkia ku ta señora Hailey ku ta e presidente. Señora Hailey un felis anochi, un danki spesial pa hasi un esfuerso i bin serka nos. Nos ta den e areanan bunita di World Trade Center aki kombersando ku nos invitadonan awe. Señora Hailey, kiko realmente e organisashon komo tal Ta nifiká kiko ta kome i bebe i dikon Kopernisia? Bonochi. Kopernisia, dikon Kopernisia? Na diesnuebe ochenta i sinku, despues di un reunion ku algun miembro ku podisé awor ya no t'ei mas, a bai un reunion afó. Anto paso na na Zwitserland anto tin un madre organisashon ku ayanan tambe nan a bin ku padvinderij di adulto. Anto riba sa riba esei aki na Kòrsou tambe nos a forma un organisashon di padvinderij di adulto mayor. Esakinan ta hendenan ku no ta aktivo mas den padvinderij, laga nos bisa mas hóben. Nos tin nos organisashon, anto nos a yam'é Asosiashon pa Adulto Mayor Copernicia. Nos manera a bisa kaba fe aña 1985, awor aki dus nos tin 38 aña ta eksistí i kada di tres djadumingu di luna nos tin aktividat huntu ku nos miembronan, diferente aktividat i e kos mas importante ta nos ke Biba e pensamentu di padvinderij, ke men di di yuda otro, stima naturalesa, stima bestia, anto hasi algu manera mi a bisa kaba pa otro hendenan. Ya. Señora Haile a forma parte di Copernicia for di inicio, for di kuminsamentu? Sí, bon, na aña 86 mi a drenta, pero nos a lanta na aña 85. Un aña despues bo bisa. Dus eigenlijk ya, Ta casi, casi, como ta bisa, completo. Sí, sí, sí. Awo, laga nos bai bek den tempo di Padvinderij. Den cua organisacion señora Haile a forma parti di dje y kico ta e recuerdo cu señora tin di a forma parti di un organisacion asina importante? Bon, tempo cu mi tabata mas hoben, mi tabata na Monseñor Verriet, anto eynan nos ta tin Sint Elisabeth Groep. Anto eynana m'a forma parti di padvinderij, bo ta kuminsá ku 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 kabouter, despues bo ta bira padvinster. Dus e tabata un tempu hopi dushi, anto e kos mas importante ta bo karakter ta wòrdu formá. Bo karakter, bo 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 henter eigentlik henter bo bo sistema ku bo ta bai funshoná despues den komunidat ta wòrdu formá. Bo disiplina, anto e palabra ei, bo ta bo disiplina bo ta hañ'é for di ora bo ta den padvinderij. Señora Hato, Den e kaso di señora Hato, kon kon a yega na e momento aki ku ta forma parti di Copernicia? Unda e historia a kuminsá? Bon, bon, di mi parti tambe bonochi na tur nos miembronan di Copernicia principalmente y na comunidad completo di Corsou. Danki pa hinca nos, pa permiti nos den boso cas. Ami a inicia cu mi dieskuater aña mas o menos den IMG cu. Ta Antilliaanse Meisjesgilde. Anto se ta muchu muhe so. Awor e ke yama AJMG. Se tabata na Bonam, ku hopi smak bo ta sali kas na pia, fo'i Brievengat, kana bai te Bonam, den tur, Brievengat nobo no ta eksistí e tempu ei, ta den e mondi nos tabata kana pasa bai ku hopi ánimo, bo tabata siña hopi kos. Mi no a keda largu, pasobra despues di tres aña mi mester a bai Hulanda bai studia. Anto ora m'a bin bek komo polis m'a drenta e ora ei NPG, ku ta Nederlandse Padvindersgilde. Tabata na Zuikertuintje, bou di Hopman van der Rey. Nos a siña hopi kanta masha hopi mes, nos a hasi hopi kos pa komunidat. Anto dor di warda, so despues di tempu polisnan a kuminsá, mucha muhé tambe mester a kuminsá traha warda, anto ora mi no por a bai mas, ke mende mi ta falta hopi, anto ami ta un hende ku ora mi hinka mi skouder bou di algu ta 250%, no 100%. Anto mi ta sinti falta kada bes ku ami ta falta na verkennerij, anto mi ta bisa no, mihó mi lag'é para asina i numa mi ta. Anto na grandi, na 2002, e ora ei un kolega di kasá di un kolega di mi ku ta miembro di Copernicia di ku mi, pero drenta Copernicia no, awoki m'a ba ku vut. Anto asina m'a drenta Copernicia. Ya. Ke sorto di aktividat Copernicia ta hasi? Nos tin diferente proyekto durante di hinter aña. Hinter aña nos ta organisá sierto nos tin e programa kompleto no. Entre otro fin di aña ku ta yegando aki nos ta traha ku reklasering. Den Copernicia bo tin e organisashon anto den e organisashon bo tin diferente komishon. Ami por ehèmpel ta na kabes di aktividat. Pero bo tin un komishon ku ta atendé ku reklasering. Anto reklasering ta atendé ku e famianan di e hendenan ku ta den prizòn. Anto rei nos komishon ta yuda tur aña, fin di aña, pa hasi algu, algun aktividat pa e yunan i pa e persona, e famia, pareha. di e persona ku ta den prizòn. Esei ta desèmber. Tambe nos ta bishitá durante Pasku di Kuaresma, Palmpasen nos ta yam'é, nos ta bishitá kasnan di hende grandi ku aktividat, nos mes ta toka kuarta, nos mes ta toka den grupo di kanto, anto nos mes ta bai duna un show, bai hiba koi kome, koi bebe, hasi un meinta alegre pa e hende grandinan. Durante aña nos tin proyekto pa Broeder Pies. Broeder Pies ta e hóbennan tienermoeders nos ta yam'é, nan ta ya den e instituto, enton nos ta purba yuda manera nos sa ku tin hóben etcetera nos ta prepará pakete pa baby i pa e mama. Nos a adoptá hóben di scouting ku mayornan no por paga e uniform, nan ke drenta e scouting, nos tambe ke mas mucha pa haña e disiplina manera Jamil a splika. Anteori nos ta adoptá e hóben pa e por haña su uniform pa e por bai e aktividat tòg, ke mende pa e partisipá den un organisashon manera scouting. Huntu ku esei tin mas kos, nan ta asina hopi, pero nos ta programá nan henter un aña shete. proyekto. Dor di covid nos no por a hasi nada. Tres aña largu a para ketu ku tur kos, ke men un por bai Bruder Pies, un por bai ki, dus tur kos a para ketu. Pero nos aktividatnan di fundraising tambe, pasobra nos tabata hasi kosnan chikitu, un benta di sòpi meinta djadumingu, un benta di desayuno, un benta di barbekiu, un bazar. Anto un bia na diestres, 2013, nos a organisa un show di trio ku tabata tremendo, ku a yuda nos bai dos aña sin ta tin mester di molestia e laga mi ami ta bisa nos ta e adulto mayo, pasobra nos ta di di bo por bisa setenta aña bai kue 95 e miembronan. Anto Di 70 bai ariba? Sí, nos tin tres kuater miembro podisé ku ta nèt bou 70. Pero e aktividatnan ta kuminsá bira vermoeiend. Anto ora nos a disidí ban hasi un show grandi awor aki, di modo ku nos por generá unu hal en e daño hasí dor di covid, tres aña sin hasi nada. Anto ora ku nos por bai dos aña pa Hasi nos proyektonan tòg yuda komunidat manera nos a kustumbrá. Un bes aki nos a bin bèk riba e aktividat, pero mi ke papia ku señora Haile. Pasobra awendia nos tin inkluso dia di voluntario ku ta ser selebrá, mi no sa, mi ta kere ku un tiki mas di di exposure pa hende, pero a lo largo di su eksperiensia, señora Haile, e Kontakto pa haña voluntario òf mihó bisa e e partisipashon di voluntario no solamente den den skoutismo pero den tur e aktividatnan ku ta rekerí e aporte sin pago. El a bira un tiki mas difísil. Awendia mi ta komprondé nesesidatnan ta mayó, ta mas grandi, e hende tin ku dediká mas tempu na produsí, pero tòg mi ta kere ku semper tin un espasio aunke sea ku idea, ku algun. tipo di recurso intelectual of loke sea un hende por yuda pero e ta bira dificil ki ki experiencia di awendia cu señora Haile ta mira pa loke ta e e e scoutismo cu cual mi ta supone bosan ta sigui tin contacto como parti di dje tin suficiente membresia awendia pa e scoutismo ta exitoso na Corsou? Bon di nos parti nos miembronan tambe a bira Menos door di e covid tambe, dus y door cu ya bon por haci masha cos durante e covid, pasobra ta asina cu Copernicia, dus un bes pa luna tin un actividad cu su miembronan y pa su miembronan. Anto rei nos a ripara cu eynan tambe nos eigenlijk nos antes nos a tin mas 70 miembro, awor aki bo bisa nos ta papia di 40, 45 miembro, dus. E banda tambe nos ke hasi un yamada pa nos ta risibí miembro nobo ku man habrí ku e pensamentu di padvinderij. Ke mende paso e lokual nos ta hasi manera meneer ta bisa ta un kos boluntario, no? Nos ta nos ta laga bisa hasi aktividat pa e miembronan mes i e miembronan mes ta hasi aktividat pa e komunidat. Pasobra den padvinderij semper. Bo tin ku hasi algu pa bo komunidat. Esei ta un di e reglanan di padvinderij, no? Anto yori, naturalmente si bo grupo ta chikí, e ta bira hopi difísil pa bo organisá algu pa e e komunidat. Dus ta p'esei mi ta probechá wak si tin hende ku ke. bira miembro di Copernicia, nan por tuma kontakto ku nos, anto e ora ei ku nan por bini forma parti di Copernicia pa nos por bole. I manera Nidia a bisa awor aki nos nos tin hopi hende un tiki mas mayor, anto e ora ei nos ègt, pasobra un tempu nos tambe ta ta bai no, anto e ora ei nos ke ègt pa e organisashon por sigui, anto des ora ei nos ta wak si hendenan mas hoben ku nos por forma parti tambe di e e grupo Copernicia, asina nan por tuma over lokual ku nos ta hasiendo awor aki. Ya. Ta un kondishon ku mester a pasa den den Padvinderij pa por forma parti di Copernicia? Antes e tabata asina, pero awor aki si ta posibel basta bo tin e pensamentu Si di padvinderij ke men ke yuda esei ta un dje puntonan ke yuda bo ta bon pa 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 nan ta bisa un dje leinan ta bon pa bestia bon pa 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 naturalesa tur e tipo pero bo mester tin e pensamentu anto e sintimentu di padvinderij podise bo no ta den padvinderij podise bo bai un bia so bo no bai mas pero si bo tin e sintimentu anto bo por bira miembro. I esnan ku drenta ku no tabata den Padvinderij por por ta lo risibí algun instrukshon pa sa un tiki di tur e historia, tur loke loke Padvinderij ta nifiká etsetera? Sigur sigur, nos ta duna nan sigur pasobra asina ora bo drenta bo ta haña manera un tres luna pa bo kana huntu ku nos, anto den e tres lunanan ei bo ta haña e e informashon ku tur eseinan pa bo por forma parti di Copernicia. Señora Hato, e e mentalidat awendia di nos hóbennan, nos tin e kostumber eróneo, segun mi, di hinka tur hende i tur kos den un makutu. Anto ora ku nos ta pasa di nos, nos ta papia di nos hóbennan, nos ta papia di e kos robes ku algun hóben ta hasi. Lamentablemente nos no ta para ketu, nos no ta buska espasio pa nos buska drechi di esnan ku ta E otro un banda di medaya ku kisas nos no ta mira nan tur dia pasobra nan ta den un lugá konsentrá, mayoria di bia skondí den mondi, den aktividatnan ku nos no ta mira, solamente ora ku tin un evento ku nos ta mira gruponan uniformá mester desfilá òf ku tin dia di bandera òf ku tin un kos asina. Pero segun mi e grupo di di scout na na di padvinder na Kòrsou ta hopi pero hopi grandi, dividí den diferente, tin inkluso un grupo Pa personanan desabilitá, ku a topa nan riba un barku dia ku e barku siumi di di Uruguay a bini, nan a bai bishita e barku masha great mes. Ke men, e ta un aktividat masha noble, pero ta un aktividat ku ta deha, pasobra ora ku nos tin mester di yudansa, nan semper ta ei. Na spañó a mas siña fo'i chikitu ku scout siempre listo. Ke men, Semper scout Altijd paraat. Es, con e ta bisa no? Altijd paraat. Exactamente. Asina e ta. Ami ta tin experiencia den pasa, nunca mi no a participa direct, pero ora mi ta tin un grupo di primo, cinco, tur cinco tabata den scoutismo, y ora cu mi ta ta bay bishita nan na nan cas, Ya, mi mester a bai ku nan djasabra pasobra nan mester bai, anto mi no keda so na kas, anto mi tabata bai, mi ta sinta djaleu wak nan akti, i e kos tabata sumamente great, ami tabata boluntario henter mi vida den un otro un ramo, pero ta e señoranan ta ta a bin pa kombersá, no ami, pero e e e parti boluntario ta algo ku mi ta stima masha hopi mes. Ki ki rekisito mester tin? No solamente rekisito for di punto di vista, laga nos bisa, hurídiko, legal, pa partisipá den un organisashon asina, pero e rekisitonan spiritual, di kurason, real, kiko un hende mester tin pa por drenta den un organisashon asina? Ami ta un palabra mi tin p'e. Bo mester tin e spiritu di sirbidó. Si bo ta un sirbidó di kurason, bo ta pordonadó, bo ta bo ta honesto, bo ta íntegro, bo ta tur kos. Bo mester tin e spiritu di ta sirbi. Ami ta bisa semper, den tur tarea, tur funshon, Bo ta un sirbidó, na promé lugá, pasobra ta e hende bo ta sirbi. Komo polis, komo stewardess, komo piloto, komo komo waiter, jefrou skol, bo ta un sirbidó. Anto si bo ta sirbi di kurason, e bo tin e mentalidat di un padvender. So un padvender ta esei nan ta hinka den bo, fei chikitu, pa bo ta un sirbidó. Anto e espíritu ei, si bo tin'é, Manera nos a bisa, Shamir a bisa, nos mester di relevo. Anto si bo no tabata den scouting nunca, bo no ta tin e tempo podisé pasobra cuanto hende ta tin gana pero cu tabata no ta menos pudiente o no ta tin e tempo, tabata siña so, yuda na cas. Bo tin e mentalidad ei di sirbi, anto bo ta bini. Pasobra nos ta bisa como hoben, bo tabata haci fabor pa bisiña. Ami ta bisa tur hende, mi ta un boluntario 62 aña. Pasobra fo'i mi ocho aña mi ta yuda bisiña, haci fabor pa bisiña. Anto nos ta yama e tempo ei fabor, pero pa ami ta trabou boluntario. Ta awor a bira cu ta e laña palabra sofistica, pero tur tempo bo ta bisa la haci fabor. Pero ta un boluntario, anto si fe ora bo ta sirbi fe chikitu, bo ta un sirbidó na grandi tambe. Anto, ku kurason noble, ku kurason trankilo, un pordonadó, un, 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 ya, un hende íntegro, ku bo, bo ta, bo ta evitá di falta rèspèt, bo ta evitá di faya ku hende. Esei nan ta siña bo. Anto si bo ta un tipi hende asina, tantu hòmber komo muhé, pasobra na konferensia, ku tambe nos ta bai kada kuater aña, e organisashon madre International Scout and Guide Fellowship, ta organisá kada kuater aña un konferensia mundial. Anto un parti di nos tambe ta bai. Anto na Wenen na 2008 nan a permití pa un hende ku do no ta den padvinderij pero ku tin e mentalidat por bira miembro di e scout adulto, anto hende hòmber tambe por drenta den e organisashonnan ku tabata pa hende muhé so. Pero nos no ta mira, nos ta tin tres miembro hende hòmber, nan a bin un par di bia, pero bo sa, nan ta haña nan ku hopi hende muhé, hende hòmbernan kon ku bai bin tin otro, ya, otro prioridat por disé òf otro tareanan ku nan nan ta mira mas importante, pero loke ku nos ta hasi un bia pa luna ta reuní ku nos miembronan, unu, e luna ku nos ta paden ta un reunion serio, anto Copernicia ta serio ke men di ta presis na ora, kana segun e regla, anto e siman ku nos ta afó nos ta hasi un aktividat sosial ku miembronan afó. Anto esei por ta den hòfi, mayoria pa manera Shamila bisa bo mester gusta naturalesa, nos ta hasi aktividatnan afó. Ne dos luna pasá, tres luna pasá, nos a bai hòfi mango. Nos a bai konosé hòfi mango. Masha dushi mes, ku kues, ku keirumentu den e hòfi, bo a konosé un otro un parti di Kòrsou ku ántes no hende por a drenta. Anto awor nos por a drent'é, etsetera. Dus, tipo di kosnan asina. Den Dunki, tambe ta naturalesa, tambe nos a yega di bai. Diferente kos nos ta hasi. Un bia pa luna nos ta topa. E úniko luna ku no tin aktividat, anto asina mes ta podisé tambe, ta yüli, pasobra mayoria hende ta bai keiru, pero tòg bo ta haña bo ku un komishon ku ta organisá algu agradabel pa e p'e miembresia. Anto e miembresia ta paga un kontribushon pa aña. Anto e kontribushon ei, dor di covid mes, ku e miembronan a disminuí di kasi, Shamili ta bisa setenta i piko, pero mi ta kòrda ku nos tabata aun mas tantu. El a disminuí yega te na kuarenta i piku. Anto e kontribushon eigenlijk ta pa e aktividatnan p'e miembronan, no pa e proyektonan ku nos tin pa komunidat. Anto esei nos tabata hasi e supseil, e barbecue ku etsetera. Anto esei nos tin awor aki pa generá fondo pa hasi e proyektonan, pa no konfundí ku ta pa nos aktividatnan, no, esei ta nos mes. Asta ora nos tin un dendunki, un un hòfi manga etsetera, tin sèn ku nos tin ku saka apesar ku nos a paga kontribushon, nos ta saka sèn tambe pone pa kabi kubri e gastu. E ora ei, si mi ta komprondé, bosan tin e mesun filosofia di otro gruponan di servisio, ku loke ta drenta di komunidat ta bai shen por shento bèk den komunidat. Sigur, sigur. Oke. Paso tin mas organisashonnan di servisio, klupnan di servisio, Ku kada aktividat kaminda komunidat ta aportá, ya sea ta kumpra un karchi, hasi un donashon, bai un barbikiú, loke sea, e sen ei ta bai 100% bèk pa komunidat. Loke e klup ta rekerí pa su aktividatnan, pa paga un konvoi, pa bai Hofi Mango, loke sea, ko ku mi ta inventá, tur ta kos di e miembronan su kontribushon ku nan ta pone pa realisá e aktividatnan ei. Pero loke ta produkto di komunidat ta bai bèk den e proyektonan ku nan ta realisá pa komunidat. Esei ta e filosofia di gran mayoria di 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 klupnan ku ku sea nan ta sera nan telefon, nan ta telefon ta será, no por pag'é djeinan. No por tuma sèn di loke ta e fondo di komunidat paso esei no ta kubri esei. Kosnan ku mi a yega di eksperensiá. Señora Haile. Den e e filosofia di Padvinderij tin masha hopi kos bunita ku ta hasi un ser humano komprondé sierto kosnan di e spiritu di loyalidat, e e e spiritu di kompetitividat pero saludabel, un kompetitividat sano, di di e e e esfuerso propio pa logra metanan, e rekompensa pa loke bo ta hasi. Tur eseinan ta kosnan ku hopi hende kisas no sa. Kon señor Haile experimensha a experimentá e tur e e kosnan bunita ei den su trayektoria aktivo den den Padvinderij? Bon, e kos mas importante mi ta haña ku e union ku tin den e e e grupo. Dus e union, eigenlijk bo ta bisa bo ta biba pa otro. Bo bo ta sinti pa otro hende. Laga nos bisa si un hende ta sinti algo bo ta pendiente di dje. Ke men di esei ta masha importante ora ku bo ta den e e e grupo, no? Anto mi ta kere esei ta ègt un sintimentu ku normalmente Segun ami e mes ta existi pero e no ta existi hopi bia otro caminda ne pasobra si nos mira mundialmente of por ta hopi hende ta pensa riba nan mes prome ami prome ami prome pero awor aki experiencia cu nos tin akinan cu nos ta care pa otro laga mi bisa asina pasobra den nos grupo nos tin hendenan riba edad. Anto e rei ku tin hende ta kèr pa nan, no? Nos huntu nos ta, si un hende falta un kos bo ta forma un grupo, bo ta bai bishit'é òf bo ta hiba un kariño p'e. Dus e tipo di kosnan ei. Si, si. Great, great. Si, señora ke bisa. Si, no, mi ke men e union, mi ta por e union ku tin entre e nos grupo. E palabra union ta algo ku kasualmente mi tin den mi kabes for di momento ku nos a inisiá e kombersashon. Pasobra mi ta eksperimentando awendia na Kòrsou hopi divishon ku ta hustamente opuesto na loke nos mester ta komo pais, komo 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 un komunidat. E divishon tin hopi kos ku por dividí nos. Un bia un persona a bisa mi e manera mas fásil pa dividí un komunidat ta kreando organisashon pasobra bo ta krea organisashonnan ku ta Isolá un grupo for di e otronan. Ami no ta 100% di akuerdo, pero loke sí mi ke men ta ku aunke tin diferente tipo di organisashon, polítiko, deportivo, gubernamental, mester tin un link entre tur pa forma e union. Ami no ta mira ku no Pakiko no? Si nos ke krea un organisashon pa atraé un grupo di hende, esei no ta nesesariamente nifiká ku nos ta ekskluí otro hende. Pero mester kuminsá un kaminda pa atraé. Awor, e kompartí ku otro ta e kos di mas importante, i akinan nos ta mira kon tin un grupo ku independientemente ku nan a yega na sierto edat ya pa retirá for di e servisio aktivo den den Padvinderij, nan a sigui duna nan kontribushon i nan ta sigui purba di mantené e e e komunidat di di esnan ku tin e pensamentu di Padvinderij uní ku otro atraves di nan organisashon. Señora Hato, e e mentalidat di Padvinderij ta un mentalidat ku tin servisio na promé lugá. Polis te asta tin den su slogan sirbí i protehá. Kon por balansá e dos aktividatnan ei den su pensamentu tempu ku señora tabata den servisio ainda? Bon, di mes komo nan ta bisa bo pibia un polis nan den chèrchi nan ta bisa nan padvender. Pasobra bo tin e mentalidat di ta íntegro, di ta di ta sirbi etcetera. Tin kosnan ta sosodé robes pero ya ami ta kere ku den reklutashon mester tin mas ya mester ta mas aware kon bo ta reklutá e persona, kiko mas bo tin ku wak, kon mas avansá bo tin ku wak pa bo skohe tòg un un bon. Bon polis. Ami no tin problema nunca cu ne pasobra bo tin e mentalidad di di padvinder caba den bo ke men di ya. Ami tabata trae bo. E ta e ta un e ta un un filosofia cu ta yuda crea un mihor ciudadano toch? E ta pasobra si si ya como padvinder sigur pasobra como padvinder te esey bo ta wordo guia p'e pa bo ta un bon ciudadano mayan cu Dios ke. Esei ta e loke ku e padvinderij ta siña bo komo hoben. Mi tin mi tin kasualmente un eksperiencia di un bon amigo ku su yu a drenta den padvinderij. E ta un inmigrante, e ta el a bin biba Kòrsou ku su yu a nase na Kòrsou i. Un dje kosnan ku e mucha a brasa, e ta hasi karate, e ta bon na skol, e ta, pero el a bira padvinder i el a i el a kuminsá fo'i chikitiku i ya el a kuminsá haña promoshon, el a haña, anto esei ta tenele kontentu, anto mi ta sinti ku ta un di e manera por ehèmpel ku un mucha por adaptá ora ku muchanan, no nesesariamente pasobra no a nase na Kòrsou, muchanan ku kisá tin problema di adaptashon, einan nan ta bai den grupo, nan ta, paso tin tin mucha ku ta tin e e e kisá un style di di ta su so ku nan so, i ami semper ta pensa ku un mucha mester siña kompartí, mester sosialisá. P'esei tambe Pastor ta siña bo, unu, sosialisá I un kos masha importante ku nan ta hasi bo tambe ta lider. Nan ta hasi bo lider. Anto esei ta hopi importante. Tin hopi hende, no nesesariamente hoben, hende ku tin e kapasidat pa ta un lider pero nan nan no a eksplor'é, nan no a laga e liderato ei floresé. Anto nan tin eskondí pero nan no tin e toolsnan pa sak'é afó. Anto nan tin idea pero nan no sa kon pa trese ideanan dilanti. Ami ta sinti ku ta hustamente falta di E e oportunidat den su tempunan hoben di por a aflorá e kapasidat di lider ku nan tin. Señora Hato, nos tin un evento na kaminda, di kual señora Hato ta enkargá kuné. Kiko e ta, kiko ta e meta i kiko nos por ferwagt di dje? Ok, e meta ta, loke ku nos a bisa henter meinta, ta e pa e proyekto, proyektonan di henter un aña. Anto den e kaso aki, komo ku ta un Kreashon di fondo mas amplio nos ta spera e ta bai pa dos aña. Pasobra manera mi a splika kaba nos edat ta pone ku e e fundraising chiki chikitunan no ta deha. Anteori e ta mas molestoso ku a lo largo bo ta bisa bo ta keda yuda si pero e no mester ta un molester e mester keda agradabel. Anto den e kuadro ei nos a disidí di bini ku un show grandi ku ta un multikultural, un show multikultural. Den e sentido aki ku no ta hende djafó nos a invitá bini pasobra un tin semper esei, pero nos yunan di tera, nan nansi aki, pero nan ta di Venezuela, nan ta di Colombia, nan ta di China, nan ta di Libanon, nan ta di India, nan ta di Surnam, nan ta di Merka. Nan ta bini i nan ta duna un presentashon di nan kultura. Anto esei e evento ta, un presentashon di diesocho diferente kultura. Anto Kòrsou ta sera. Pasobra nos ta sali Kòrsou ta manera un biahe virtual ku nos ke hasi ku avion. Bon, e ta bai rònt mundu pasobra si no nos ta keda henter un dia bezig. Pero p'e kuater oranan, tres or pa shete or, na PUFC nos ta purba bai e biahe virtual ei pa bo mira kiko un otro kultura tin pa ofresé bo. Anto e ora ei bo ta mira e presentashon di nan. Bo tin no ta tiene ta puntra bo ta baile ta bai tin? Si, tin baile. Pero no ta baile so ta bai tin ke men di bini pa bo mira, bini pa bo disfruta di un atardi ameno ku Copernicia yudando nos yuda komunidat. Esei ta importante, Shonan, pa bo pensa ku loke bosnan ta bai hasi ku su presensia ta no solamente gosa di e show, pero duna un aporte pa sostené e obranan ku nan ta hasi na benefisio di komunidat, ku awendia ta asina importante pasobra nos situashon, nos sa ku nos situashon ekonómiko no ta esun djaki te aya, pero hustamente un montante chikito ta yuda, bo ta pone tur kos huntu i e ta yuda, paso e tempu ku kompanianan grandi tabata sostené henter un organisashon i henter un show, el a pasa pa historia, anto nos tin ku wak chikí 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 nos a yega na e montante ku kisa ta nesesario pa nan kumpli tur nan aktividatnan. Un persona ku ke ki dia ta i kiko un persona mester hasi pa bai? E persona por kumpra karchi serka nos, 75 florin pa e show, anto por haña karchi sea serka mi 6989501, serka Shamili, Shamili ta menshoná su numero di telefòn, mi no ta kòrd'é for mi kabes, pasobra ku app-mentu ta app ta app, si, korekto. En ta yuda mente si eh. Esei mihó nos a keda ku nos tur pasobra bo ta keda kòrda mas mihó. Anto bini pa bin kon ta bisa pasa pasa dushi, pasa kontentu, animá. Típiko Pasabon mi ke gradisí nan personalmente pasobra Típiko Pasabon ta kontribuí tur bia ku Copernicia, den e kaso aki ta nan ta sera e anochi. Mi kier a tuma e oportunidat tambe pa gradisí. Pasobra nos a manda karta pa diferente sponsor. Nos ta kuminsá na gradisí e oportunidat ku nos a haña aki. Nos a gradisí Tele Curaçao, pero nos ta gradisí tambe esnan ku ya a kontestá nos, ya, ku ta entre otro Landsloterij, Algemene Pensioenfonds, Stichting Johannes Bosco, KLM, esun ku mi no mester lubida ètòl ta Hucor Holding ku un nan selebrashon di kuarenta aña a aportá enormemente pa nos, anto tambe El Tributo. Eseinan ta esnan ku a kontestá nos kaba. E siman aki mi ta kere e otronan tin ku spera nos yamada pa wak ku kiko ainda nan lo por aportá ku ta entre otro Aqualectra, Flow, esnan di tur biano, Curaçao Tourist Bureau, Corpo Deco, Curoil, MCB, Coca Cola. Nos ta spera ku nan por aportá. Tur esnan kaña karta di Copernicia, por fabor, shonnan, nos ta pidi bosnan enkaresidamente koperá ku e grupo pa e grupo por sigui koperá ku komunidat hasiendo e proyektonan. Great, great. Well, mi ta kere ku ta un oportunidat úniko pa nos duna un man i kontribuí tambe ku nos komunidat atraves di un organisashon ku nos sa ku e trabou ta bai keda hasi. Señora Haye. Sí, mi kier a agregá, no, ku un punto ku ta awor e Herman a puntra ki nos meta ta, anto un di e nos metanan ta pa hasi proyekto sosial. Dus e e fundraising ku nos ta bai hasi aki ta pa hasi un proyekto sosial kuné. Anto esei ta e ta e ta eigenlijk e ta pará den nos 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 leinan no ku si bo hasi un fundraising tantu kantidat di e fundraising tin ku bai pa proyekto sosial. Dus netamente pa esei awor ki nos ta hasi e proyekto sosial aki. I awor e Nidia bisa pa asuntu di karchi òf pa mas informashon, mi number di telefòn ta sinku seis dos, 34, 86. Great, great. Well, Shonan, eh, nan ta bisa na spañol, las cartas están sobre la mesa. Ta bosan tin ku buta un tiki di, di entusiasmo i e solidaridat pa ku e grupo aki, ku despues di a sirbi komunidat pa basta tempu komo padvinder, awor aki ta disidí di mantené nan aktividat vigente i ta disidí ku a yega e momento pa reponé tur loke Covid a pone plat pa lant'é bèk i kontinuá duna servisio na nos komunidat. Señora Hato, señora Hailey, masha danki pa e bishita. Awe nos ta for di e lokalidatnan bunita aki di World Trade Center. Un djis aki nos ta bai bèk pa studio pa kontinuá ku mas di nos programa djawe. Bon nochi Kòrsou. Sí señor. Bon señor un entrevista masha masha great ku señora Silié, señora Hato, m'a sinti mi masha contento di por a conversa kuné, orguyoso di por mira kon hende despues ku nan a cumpli ku nan etapa di prestashon di servisio profesional i despues ku nan a kumpli ku nan aktividatnan den partnerei pa hopi aña, ainda nan tin e kurason ta bati pa pa sigui traha pa benefisio di komunidat. Pues un invitashon, no pèrdè e oportunidat aki di asistí na e konsierto aki kaminda tur nashon, òf no tur, pero hopi nashon ta representá, espesialmente esnan ku ta hasi bida aki riba nos dushi Kòrsou, pa asina duna un man i pasa un ratu kontentu. Pa nos kontinuá, shonnan, nos tin ku kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Well, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta yega na bos dan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Esta un orguyo di nos por tin riba nos dushi Kòrsou un organisashon manera Lab de Med ku ta duna servisio no solamente na Kòrsou, na nos islanan ruman tambe. Pero Lab de Med ademas di tin un organisashon sumamente profesional ku ku individuonan, ku profesionalnan, ku personanan ku un kalifikashon sumamente haltu, pero ademas di esei ku ekiponan di ultimo teknologia pa asina por duna un servisio rápido i riba tur kos konfiabel. I esei ta loke nos a pone semper komo e bandera, e punta di lansa di Labdemed. E palabra konfiabilidat ora bo ta haña Bo resultadonan, bo ta haña resultadonan konfiabel. Ademas di esei, e fleksibilidat ku nan ta usa pa asina por duna un servisio mas konfortabel, mas kómodo pa e pashènt, pa e usuario, pa e kliente i nos ta yega te den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega Serka bo, Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Biní Supermarket, e luga ideal pa hasi compras den un ambiente dushi. Productonan fresco, productonan di gran calidad na un variedad inmenso. Nos tin un panaderia grandi den calidad y servicio cu te pan cu boso ta haña den supermarket, pero si acaso nos bo no no ta haña loke bo tin mester na e momento ahí den supermarket, djis cruza caya I bo tin e panaderia grandi di Bon Biní ku tin pan di tur sorto i yena noka di pan dushi pa bo disfrutá di di produktonan atrobe fresku di kalidat, manera entre otro nos panaderia. Ademas di esei e servisio di Bon Biní ta un servisio úniko, un servisio ku nos ta sòru pa kada un dje trahadónan di Bon Biní tin semper den nan espíritu di trabou e plaser di duna bo bon servisio. E servisio di Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní kas. ta bo kas. Wow! Na nomber di Sambil, Shonan Sambil atrobe treciendo cada djarason un rato ideal pa nos grandinan. For di sinkor nos ta warda bo ku henter famia hunto ku e grandinan pa asina disfruta di e programa ku Sambil tin prepara kada djarason pa asina nos grandinan por disfruta di musica di ambiente i di un espasio kreá espesialmente pa nan. Asina pues ku henter famia ta bon biní huntu ku nos grandinan pa asina disfrutá kada djarason di e ambiente dushi di Sambil. Pero no ta solamente djarason, Sambil tin eventonan i tin un programa di aktividatnan ku bosan por chèk riba nos Facebook page di Sambil pa asina bosnan ta al tanto di tur loke ta tuma lugá den Sambil paso nos ta krea un programa di aktividatnan sumamente variá. Sambil mas ku un sentro komersial, nos ta korda bo ku Waikiki a habri su portanan kaba LC Waikiki ku tin un variedat grandi di produktonan i chikitu na preis pa bosnan por disfruta di dje. Sambil mas ku un sentro komersial i na nòmber di Optika Ana. Optika Ana ku ta e lugá ideal pa e salú di bo wowonan. Dikon e salú? Pasobra kòrda ku salú semper nos ta bisa ku salú ta kuminsá ku prevenshon. I pa prevenshon bo mester kontrolá debidamente bo wowonan. E lugá ideal pa bo kontrolá bo wowonan ta e óptika kaminda mayoria di e problemanan ta keda solushoná. Obviamente tin algun persona ku ta rekerí di intervenshon di e dòkter. Si akaso e problema no ta keda solushoná den e óptika, E ora ei bo tin ku bai na un di dos nivel ku ta seka e dòkter i na Óptica Ana nos ta guia bo presis riba e kaminda ku bo mester ta, e trayekto ku bo mester kana pa bo haña e solushon pa bo problema di bista. Pero si akaso e problema ta unu simpel ku e ta keda solushoná den Óptica no tin un lugá mas adekuá pa bo bishitá ku ta Óptica Ana den kurason di Saliña. Óptica Ana tin un ekipo profeshonal masha grandi i masha, kon ta bisa, masha kurtí, masha sabí, masha konosedó di e materia pa por duna bo e servisio ku bo mester. Ademas ku un filosofia di trabou den tempu i efisiensia sumamente rápido pa asina bo haña e servisio ku bo ta deseá den e tempu nesesario. Óptica Ana pa bo mira e bida mas bunita. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Pues nan asina nos a yega na final di nos programa pa por a comparti cu bosan un entrevista masha agradabel y un invitacion pa e show cu tin, asina pues cu nos por duna un man tambe den e agrupacion aki pa nan logra nan meta. Un placer p'e sintonia y mañan atrobe nos tin un entrevista sumamente interesante, nos ta topa seis or pa bisa otro. Bonochi Corsou, mi ke corda bosnan Ku por tin variashon e dianan aki den nos orario di transmishon, nos ta pidi nos nos ta pidi diskulpa, nos ta pidi bo indulgensia pa e komprenshon, pasobra komokiera ku nos ta den e rekta final di e temporada di beisbol korespondiente na e serie aki, e serie nashonal, nos ke pidi bo tambe bo komprenshon ku por tin kambio di orario den nos programa di Bon Nochi Kòrsou. Pero nos ta sòru pa bosnan haña el esí i kualke kos kòrda ku nos t'ei riba YouTube, riba bo kanal Cafecitos TV riba YouTube, kaminda bo ta haña tur e programanan di Bonochi Kòrsou. Un plaser, shonan, te mañan.